Seisan Tallinna raekojas raesaalis ja minu selja taga on raeherrade pink. Raeherrade ülesanne oli mõista õigust või mõista kohut ja siin raesaalis see õiguse mõistmine toimus. Siin on maalid, mis kujutavad piiblis seene, kus räägitakse õiguse mõistmisest ja ka siin selle raeherrade pingi peal on seenid piibli tegelastega, pühade inimestega ja ka Kristuse endaga. Raeherrad istusid koos Kristuse ja pühakute apostlitega ning mõistsid kohut nende seljadaga oli justkui Kristus ise. Nad istusid justkui taevase kohtujärje volitusega. Pingi keskel ongi Kristus kujutatud Kristust kui kohtumõistjat. Kristuse paremal käel on tema ema neitsi Maaria. Sealpool paremal on apostel Peetrus Jeesuse üks lähimatest jüngritest, kellel on käes võtmed, sest just tema kätte usaldas Jeesus pattude kinnitamise ja pattudest lahti mõistmise meelevalla, võtmete meelevalla. Kristusest vasakul käel on ristija Johannes, kes Jeesuse ristis ja me näeme siin ka apostel Paulust, kes on kõnelenud oma kirjades Jumala armust ja õigeks mõistmisest. Kõik, kes tulid raeärrade pingi ette, tulid ootama õiguse mõistmist, õiget kohtumõistmist, mida raeherrad Kristuse enese volitust esindades ka mõistsid.